Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Mani po dito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo na nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam yun yung manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak din yung bagabigat na yung bangal daw na yung bangal oras kada kaya mga sangapada. Kada giti amin nga dito Pilipinas, good morning. Kada giti sabali nga pagilian, good afternoon, good evening. Anyaman nga aldaw ken na oras ti ayan nyo itang apasat ti lubong. Kablablawan na kayo tinaragsak nga kayo panagbibuyan. Please share this program, share this program. Di pagkasalitaan ni pagayam tayong Natalia, uno Anatalia, nga napauluan iti Lagip. Ayan. Lagip, ti title na. Lagip. Saan nga Lagip tinapalabas ha? Lagip. Ayan. Ano pa kayo naigan ti biyag ni Natalia ti title na nga Lagip. Padanan niyo papagayam. Tereren, saan tayo babayagan? Tatno malpasin. Yeah. Di pagkasaritaan ni pagayam tayong Anatalia nga napauluan iti Lagip. Yan. Manglaglagip isuna. Sagudahin nga rod ti pagkasaritaan nga may kapat ng pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti Hulyo. Dear Manong Nemi, makariingak iti dayta nga bigat Manong Nemi nga sarsarapaeg ti tiyan ko. Gaputa nakasaksakit, nakapanpanaas. Nabayag gaminin Manong Nemi nga awan timpauneg ko nga taraon. Sipod, idita pimusay da papaki ni mama. Ket salsaludsudek. Apay nga amin nga napateg iti biyag ko ket mapukaw ko ida. Diyaga mo Manong Nemi no sino pa itinabati nga katulong iti balay. Sinaggaysak ida nga nayaban Manong Nemi. Hindi posible nga makaarayat kanya. Minana dina ti mayarduma Manong Nemi ti balay iti imay imarayat kanya. Kastaw ni Manong Nemi ti panakakiktot na ti panagtirtiritir ko. Gabot ti sakit ti tiyan ko. Na, dahito yun ma'am, di bagakeng ka idi. Di ka ba't ngamin mangmanganan, di ka kawanin sakit ta tiyan mon.
tumawag ka ng ambulansya na natina. Kahit ko pala tagbiag. Kung nakmalunod di mo kaya tagbiag, kapot hindi kapat mga manganin, ma'am. Tumawag ka ng ambulansya ko, nak. One, ma'am. One. Intarayak na rin sa ospital, manong nemi kabayatan ngagtartaray, ti ambulansya. Kinita da kon, pinis-aid ako, inikan na kon ti first aid, manong nemi. Kaya nga, nakadano kon ti ospital, tsaka mo, nuan niya, timpakad da, nakaturo ka kamuten manong. Idak sublin, ti puot ko, hospital nga talaga tiyan ko. Ado na kita makita ka na kapat iti bagik. Kang runana una iti suwero. Ni nana di naman ang name iti nakabante kanyak. Nana, nagsubli kami ti puot mo. Ma'am. Asunod na kita ng bisita kanyak kabayatan nga pa'y puot ko. Awan ti bimisita ang timawag. Iti cellphone ko. Igam ko ti cellphone ko kabayatan nga naitarayak ti ospital. Ni Sir Robert ti maysa. Sino pa'y? Ni naganap tayo. Lipatak pa yan. Ni Josie. Ni Ma'am Josie. Ti matalek yu ti bisina. Kada din sinudsud da. Kada na magdamam ano ti mapaspasamak kang ka. Anya kami ko na ti doktor na natin na. Matlakas kang ka pagsaludsudan ano pangimbagaan damam. Ano talaga ti kasasaad mo. O ano ti sakit mo. Ay, dahil ti doktor na. Manong name din na magkukadagos noon niya ti kasasaad ko. Kanimbaga ti doktor, manong name. Sana niya advice kanya. No kahit mo ba lang tayo biyag, itinapakot. Natalia. Masapol nga mangipaunag ka ti taraon. Kaman ang doktor. Kinunakmat manog na imi. Dadala ka man takasta taramidak. Tagunak. Ida tayo nagpaparaay tak. Tulungan dak. Tadyak pala kaya tagbihag. Numampay. Iti tanatay da papakin ni mamakit nakamansayag da. Kan kanahin ko inibagbaga manong na imi ulitin nga kahit kunti matay. Ni Robert manong name tidimteng iti kamalman na. Ni Robert manong name nasakbay nga pimusa nga na aksidente na papaki ni mama inreto da kaniyak ni Robert. Kabutawan idi manong name ti panangikasok ti pusok. Ngawan idi sa bali nga naramid ko no di nangasikaso iti patawid na papaki ni mama nga negosyo kaniyak. Tinegosyo mi manong name kat food process, process food. Agaramid ka nag-distributor, agalako kami, ag-distribute kami kadagiti process food process. Hotdog, tosino, longganisa, kanda dumapay. Manipod manong name, siyak tinangigam tinegosyo. Nagdakal iti imasensuan na, nagprogreso. Ngayon tinatahin na papaki ni mama, kapilitan nga nag-close. Ma-open ko maitan, naitabundan. Kapilitan nga nag-open, manong name nga saan iso amin nga sanga. Taado na kita nagikat,
iti masaraan, ti negosyo, kat nagikat na, kat makar dito sa bali. Kahit nang sawan manong nemi maluglugin ti negosyo. Na talaga nga tiyakmat kayat idi manong nemi. Masublihan ta negosyo, tangarod ta tiyakkarod yung kayat tigbiyag, tasal salud-sudak no apay. Nga amin nga napatig kanyak, amin nga rumbeng nga mangipatig, kanipatig ko, kat mapukaw ko. Diyak idi kaskaso, dagiti agar arim kanyak. Numampet dagdagan da kunda papakin ni mama, nga maki-boyfriend akon, mga asawa akon, takayat naman timadaan ti apo ko. So, inreto da kanyak ni Robert. Dadi pa nag-meet mi kini Robert manong nami nag-meet kami ti may nga restaurant. Iso ti damo mga panagkita, ket panagsasarita. Iso magkaredi nga rabi manong nami nga aksidente da papakin ni mama. Kar-accident manong. Iti intersection, naggo, siyempre, nakitan ni Papa nga, ti green, segun ka nagiti nakasaksi. Nag-move-in. Ngayon, diba't nagsartang didakkel atrak, tanulos direksyon, kat nadungpar, ti kotse. Danon to spot nga natay, da papakin ni Mama. Nagsakit, manong naimi. Nakasaksakit. Dagiti tao manong name nga nakariknak iti pudno nga ayat. Dagiti tao manong name nga nangtad kanyak tinamnama dito'y lobong napukaw ko nida. Sunawanan tinamnama pa'y manong name. Nga mapay, ngay tagtiritirak sakit ti tiyan. Kat kayat ko pala tagbihag ko nakmitlaeng. Iti dagdagik ni Nana Dina nga mangawag ti ambulansya tapos may tarahik ti ospital. Kumusta ka? Natalia. Dinamag manong name ni Robert. Dandani akon matay. Kinunak. No? Saan kong sa otikas na? Apay kahit mo ti matay. Gabot amin nga rombeng ang mangipatig, kanipatig ko kat mapukaw ko. Sabi na nato ti amin na Natalia. Mabaling nga dito palang ti pangrugyam, ti baro nga bihag, ti baro nga namnama. Saan ko malipatan? Dadi pa nagawamuta. Talagang di mo malipatan, kanjak pat malipatan, tari di nga rabi, nga panagbit na, panagamamuta, kan isot papatay, panag-aksidente na papangin ni Mama. Huwag nga ron. Saan ka nakit-kita kabayatan ni Bansayan? Oy! Rinabiak nga da. Ngayon saan nakbat nga kaskaso? O, mat sa balim nga ramidan, di agsangsangit latan, nga ar-arayatan da, tag-collapse ka, di ka pa'y mangmanganan, di ka pa'y umininom ti danom. Yan ang tapasama. Nagtitiritir ka kano ti sakit ti tiyan. Ano hamin sakit mo? Di maribag ang kanyang ti doktor ang nagsalud-sudak. Nakana ti sakit ko. Dandali akon matay. Kabayatan ti kaanda kiti hospital, manon nemi, umadak sa sarungkaran, siyempre, di kita nagbalingan na singit kanya. May sa kadakwadan, manon nemi ni Josie. May sa kada kiti matalek ko, manong nemi, iti negosyo. Josie, ma'am, Natalia ko naman natangan niya. Ma'am ko na kata, si katibos ko nga ron, big boss. Awan na ito bisina. Awan ita, awan nga business, topik ko ta. Sige, Natalia. Kumusta tinegosyo nga pilit nga pinaluktan nyo? Amo ko na nga pilit na pinaluktan. Talaga nga pilit na pinaluktan. Gabutin na kayo nagbolontaryo na naglukat. Kahit yun lang masalbar di kita do mga empleyado. Kanda to saan nga mapukaw yung pinsan ti business. Well, nukas naman ti panang ibagam, nga pilit ka na luktan manen, sige. Almost half
kadagiti empleyado. Nagpilit nga nag-resign, and then makarit sa bali nga trabaho. Takasla, awan din namnamad ang amin ng naglukat. Naglukat man nga almost half kadagiti branches. Almost half met ti ma-process nga produkto nga may distribute kadagiti suki. Mapukaw pa din nagiti suki tayo at ano, di tayo masuplayan nila. Nag-transfer din ti sa baling products. Same products ngem sa bali nagiti supplier. Katsika, abi di mo kayo tagikan. Nagbalinan nga napatig kanyak, tinegosyo. Taotan ko nang yung baganakam kada papakin ni mamang mo. Di pa naggraduar ko, kin kada ti trabaho. Natalia, di mo po kahon dinamnama. Namin adun nga Jack pinukaw tinamnama. Ngayon kaskas di nga mapukaw. Ulit-ulit nga salsurut-sudan, apeng nga digiti rumbeng nga mangipateg, kanipateg ko kit mapukaw kita. Kas na siguro tinay kari. Kat siyempre, ada dimteng nga baro ni Robert. Inreto king kada papakin ni mamang mo. Pakaragsakan na lagi di, ore no, dadan tinagkasa nga bihag nung kinawatan kay ni Robert. Papi nga kayat da ni Robert. Data ko mo sinulsud mo kadakwada, hindi si bibag na pa'y. Siguro, saan da nga reto kuman ni Robert keng ka, Natalia, no, saan da mapagtalkan ni Robert. Ta siyempre, si katagtawid itinegosyo da, kat asinot kaduam, masapula pilihan da, iso ni Robert. Api nga ni Robert, si kamalat makasungbat. Sa sino kuman ni Robert? Di mo ka di sinulsud na si sino? Sinulsud ka dagiti parents mo? Napapakin mamang mo? Kan mismo nga ni Robert? Halos sagbadpada kami tigasat ka ni Robert. Yan. Dadat siguro tiga po na nuwapay nga. Kanayat na papakin mamang mo, isut kayat da kang para kayo ka. At badpada kayo tigasat. Nagbaling ang tagsanggasat. Ngayon nagbaling mat lang ang nagasat. Ngayon magbalimbay lang ang tagsanggasat. Di ka mawatan. Amo ka mawatan na. Puro mapukaw amin nga rumbeng ang mangipatig kanipatig ko. Di amo, agtalin ni Ed na papakin ni mama. Ngayon napukaw ko idan. Awanan sa bali pa ng nama. Ado dita. Nagatay mangibagbagagan ka nga kabagyam. Saan din kagpagpakita? Manipod iti pagsasawa kita. Saan din nagpagpakita, manipod iti imbiling ko at napapakin ni mga sandang ikaskaso ida. Nganyata mo, baka taita nga amudan nga awanan da papakin ni mama mo. Kat siksikalaingin, kat kasapulan da titulong mo. Uno, kasapulam titulong da. Kunak ko ba? Baka umay da. Manong nami kasapulan nga ginaak manen, nisot ka po na ako na si doktor, nga da limit ti oras sa panagisarita, kadigiti bisita. Dadatig ka po na nauapay manong nami nga pinanawan na ko ni Josie. Kalmasan nga imbilin ko kinkuha na manong nami nga din ako mga rutbaybayan, dagiti nakalukat, nga branches iti business mi. Kaya maintenance da, numano ti kasapulan, kadagiti agda mga suki, nga supplyan da, kadagiti ma-process nga foods, nga produkto mi man. Taoray no dakkelan ti logi, nga matlis, adda pay laeng. Napialangan da matlaeng nga, maparwar, nga mausar kadagiti nasken nga mausar. Nabayagitahin manong nemi nga awan ni Josie, katagbay man sa dito kwarto, private room man. Ruben ko mamaturo ka. Nga makasano nga makaturo ka. Ag subli-subli kanyak manong nemi ti lagi.
No kastoy nga sitwasyon ti paset ti bihag ko. Sumiplot ti lagip iti bihag ko manon. Iti ubingat ti saan ko malipatan nga paset ti lagip. Lagip di kalman mo no lagip ti napalabas manon. Di may sa nga rabi nga igaw-gawid ni nanang ko. Ti awawagak iti tatang. Kaubingak nga idadan puot ko malagip ko nga daw awawagak ti nanang. Malagip ko nga daw awagak ti tatang. Malagip ko nga daw awagak ti lula. Malagip ko pa'y laeng. Tensyo, saan ka nang rumwar? Nabartagkan. Papanampay lang. Nabiti na, kahit kung ituloy ito minom, dita kayon. Densyo, agsubli ka. Densyo! Diyak malipatan data nga paset, tilagip manong nemi. Panangigawid ni nanang ni tatang, nga rumwar pa'y lang kat nabartek na nga rodin. Kat kalpasan lang, iti doon nga oras siguro nakaturog akon ni Lola manon name tinangatag kanya inistoryaan na kadagiti na pimintas ng istorya fairy tales ka no isot gapo na nga naturog ka iti mabarang kwasa iti nangig ko manong name tiriyaw ni nanang ako na Han! Saan nga mo dito? Ni Densyo! Pinagkumagkong da! Natayan ni Densyo! Pati ni Lola manong nemi kat napabaring kuwas. Ti pagawatak manong nemi. Nagpakada ni tatang iti sardam. Ikaw-gawid ni nanang. Napampalan nakiinom. Yung binagkumagkong takano, kahit natayin isuna. Kahit nang sawan manon nemi, natayin ni tatang. Awanin ti amak, awanin ti tatang ko, awanin ti asawa ni nanang ko. Kas may isa nga anak, kan may isa nga ubing nagsangsangitak. Awanin ni tatang ko. Saan ang namakariin? When? Kapatang natay nga ruda. Nagdadladingit ni nanang kasta akbat at awanin ti tatang ko. Kati may sapay nga saan ko ngumalipatan. Iti nakitak amismo manong naming nga dabakdak kilabag ken maleta nga bagbagkaten kanawit ni nanang iti may isang abigan. Sinarudsod ko kasmay isang inosenteng ubing. Nong, papanan niyo. Mabati ka kinulolam. Agsubli akto. Ni, kasano na sanggit ang agsubli? Apay nga do't arwatan niyo. Ano di kita? Sumurot akin ka nanang. Sumurot ak. Malagip ko manong naming ang kawid ko ti maleta nga karga ni nanang. Ngem, imparit na. Malagip ko manong naming ang kawid ko ti gayadan ti bado na. Ngem inkusay na. Di, gawid! Anay ko nanang! Nanang, sumurot ka nga! Nanang! Nanang, di nagpanawan! Nanang! Kanay ayon nakidi ni Lula manong nemi. Saan kayo baga na kanya kidi agsublin tumit lang ni nanang ko. Ngem, saan ko nga nauray? Saan nga nagsubli? Awanin ni nanang. Saan ako nga sinublihan?
Imalagip ko manong nemi, saan ko nga naoray nga bimangon ni Lula iti may nga bigat. Napang ko sinublihan ni Suna, iti kwarto mi ko nakuma, agsipot akor kwartum kami. Tama bisina kon manong, aldawan, jakpat amog lutot o bingag pay. Ni Lola taglut-luto, sipot awan ni Nana. E nagsubliak ito yan ni Lola. Lola? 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 Natalia. Laglagi pa yung nagitibilin ko ken ka. Laglagi pa yung nagitibilin ko ken ka. Agsingsing pet ka. Di mo tagikuayan di saan mo ako kuhapo. Mapnag ka dadakin ka. Sa mo liplipatan ni Abu Diyos. Agkararang kakin ko na kit amin na kindawem ipay na. Ang yansig pagpagayo, Lola. Lola! Nakapsot ako. Di akong kabaylan na po. Lola, saan na ka manaman? Lola! Warin ni tatang sawan ni nanang sa nagpalapanawan. Lola! Lola! Uy, manong nemi, agsasaruno nga mapukaw ko, dagiti rumbeng kuma nga jak mapukaw. Ti ama, ti ina, ti lola. Agmaymay sa akon manong nemi sipo dawanin dedi lola. E palagip ko launay no sa sino itinangalakan niya. Ni Auntie Jane, manong nemi akabsat ni nanang nga anak metlaheng ni Lola manong nemi. Uhin. Inaladak tawang nga roden sa bali nga mangalakan niya ta isuda ti kasadgan nga kabagyak. Ngem kedel dito, kedel dito. Anay ko! Hindi! Anay ko, kuya! Anay ko! Anay ko! Anay ko! Anay ko! Anay ko! Puro anay, manong ni. Pinakalalagi pa'y. Umunada nga mga daanti ni Uncle kasinsin ko. Kat no adan tumadda. Isunto ti pakanda kanya. Noon niya iti pakanda ti aso, kastabat ten ti pakanda kanya. Abe, gusto di kang kanek, iknab trabaho akmet. Abe nga nakarkaro pa yung maayop, ti pangimilangan nyo kanya. Adukit adulat tari kita. Aray! Anay ko! Aray! Anay! Aray! Aha! Aray! Aray! Arig na matmataya ko, iti panakamal-maltratok, iti likodan, iti kinaganos ko manong name. Tsak malipatan da gini. Aging nga manong name, nga nangig ko. Ngayon may tiawawagan da iti kapitan. Kapitan, ano iti kita sa ulit? Jane, di mano ni ti opisina, kas kapitan, nga maltratuin nyo ni Natalia. Dakalabaso na tayo itilinteg. Iso nga, kailanwag dito di pa nakabag iti DSWD. Tapos na kas takat, alain da ni Natalia. Igawid nak idi manong name ni auntie. Nakunana, apaglibakan na ti pa nakairurumen ko. Ta siguro manong name di nakayat na pumanawak tapno awan no kan ti bugarenda no awana. Awanin ti rumenda.
Nga nagbalagi manong name ni Kapitan kan iti kano taga DSWD nga magbagada nga nangalakan nga. Karin sirek dak manong name iti bahay ampunan. Iti kaadak iti bahay ampunan manong name daklo na ipagyamanak. Dati kanek ket saan nga para kanin ti aso. Awan ti mang bahot, awan ti mang kedel, awan ti mang pungot, awan iti mang lapigos kanya. Kaya nga sawen manong name na siya at iti kaadak dito'y bahay ampunan. Aging gaydi agtawan ako niti sangapulo manong name dimteng dagiti imbilang ko nga naganak abudbud mo. Nga nangampun kaniyak. Nga inawagak ida iti papakin mama. Kaya nga sawen manong name manipur iti bahay ampunan nagnaedak iti napintas nga balay. A kompletot alikamen. At nakatulong. Nagbalina kakaslamay sa nga senyorita manong name kalpasan ti pa naggapok iti ampunan. Kalpasan ti pa nakairurumen ko ang nalablabas pa yung ayop kadag iti kabagyak. Kalpasan nga natay dedi tatang, kalpasan nga pinanawan nak dedi ninanang, kalpasan nga natay dedi lula. Baro nga namnama, baro nga bihag, supapak ti pa nakairumen ko. Nga buta talaga yung bilang dak, nga pudno nga anak da papake ni mama. Agas man ti pinibilang ko kanakwada, anaganak kaniya. Pinagbasa dak, impas nagko, tinagbasa, inaramid ko ti amin nga laing ko manong name. Nga naggraduarak iti elementarya with honors, naggraduarak iti high school nga valedictorian, nangangato di iti grades ko, iti pabayatan ti kantak iti college, no anya ti klase ti negosyo, da papake ni mama, isumat ti kangrunan nga inadal ko, aging gay din naggraduarak kon manong name, kat siya kon tinang manage iti negosyo nga food process, one process food manong name iti negosyo di imasenso aging ka nga nagboom ado di kiti wapapal kada kami manong name kapot ado di kiti customer mi ado di suki nga dada ka po na manong name no apay yung dagdagdagan dak tapapake ni mama edi ta asikasot maten ti puso isang ko pa nga malipatan nga malaglagip ko manong hindi may isang aldaw, manong name, nga kaandak di balay. Pinagunyanak manong name ti security card di balay. Babalin ti intercom ket ko na. Ma'am? Ma'am, Atalyana ma'am. Papay card. Adda makasapol kag nga ma'am. Ngam sa amat nga na naki-appoint kadag ka. Tsaka kadamit ko na kada kayo. Nandiyak mang-entertain ta sinuman, no dak ti balay. Ija ito pa opisina. Masapol nga maki-appoint. Adan ito pa appointment na. Ito ka balay. Kamagyam ka no, ma'am. Jane ka no tinagan na. Antim ka no isuna. Manong nemi. Diyak malipatan dahil nga aldaw. Manon nga tawen. Adagayam kabagyak nga Auntie Jane. Malakip ko. Ni Auntie Jane. Na nangalakan niya. Kalpasan nga natay da di lula. Ni Auntie Jane. Akabsat ti ina. Anak da di lula. Nga asawa ni Uncle Pablo. Anak da di kasinsin ko. Nga nangirumen kanya. Nga ti ipakanda kanya kat kanin ti aso. Imbiling ko manong name iti gwardya nga pastor kan na ida. Duwada ka nung agasawa. Imbiling ko king kuana nga itjay paka-entertainan ka naging bisita ti pagurayan da. Napanak mo ten Kaya di makita dak manong name ti magdarda nga dagos nga siraragsak ako nada. Ay na, kaanakan! Kaanakan! Wala sinaksak na antim nga Jane. Isuot ang mo nga Pablo. Ay sus, nakapimpindas ka. Kaya nakapimpindas ti biyag mo, nagpindas ti balayo. Ano ti masapol yun?
Kasi ang kumakaligit kasinsin mo ni malaki po ni Ruben nga manungem hada to ospital kasapulan ng tatak kantidad tumulong ka kumakada kami anak kaanakan mga asin awang kastel tinulong nga kakabagyan sino kumarte as tulungan mo sa nga kami asin nga kabagyam ken asin no kumarte asin kami nga magpatulungan no sa nga sika kang runaan na nakabakbak ng kan pangaasin tumulong ka kuma. Diyan mo manong nemi. No, apay. Nga, saan ko nga pinatganida? Mabalin siguro nga kunada nga kinaulpit. Ti saan nga tumulong. Nang runa no. Kas diyang emergency. Nga magkasano ko mga nga tulungan ida manong nemi. Diyan mat amo nagpaiso. O tipakita da ebidensya. Medical certificate ko ma. Nga ni kasto sakit na kat masabo lang kasto. Oo man. Ken, abay kas jay. Saan ka mo yung, kadi nga, tirumbeng ko mga, umuna nga mangag ko, manong nemi kat, agpakawanda, agpadispenser da, nga nugutin da nga di inararamid da kanyak, kat saan nga rumbeng. Ngayon saan? Dumawat da nga dagos. No saan nga takas to tibiyag ko, imasidag da nga takanya. So nga kinwak katukada. Pawanti may tulog ko kada kayo. Kaya saan na kayo nga mo? Saan kayo nga mo? Pumanaw kayo. Pumanaw kayo. Apay ko mga saan na ka mo? Sak na nanti mga Jane. Kapsat ko tinanang mo. Masak ka na kita anak ni Lulam. Dato mandanggil mo. Apay, tulungan na kam ko ma. So dapat iti makapungtot man. Guard! Ma'am, parawaram na gito. Parawaram na gito. Kinunak, manong naimikit pinanawak idan. Saan dapat nga nagpagpakita kaniyak manong naming adagundaway nga nasukalak. Sumangpetak dito balay manong naming nga di makastrek akon ken na parking konti kodse. Nakita ni Auntie Jane nga ado da kinibitbit na nga sinupot. Isuda kini Uncle Pablo. Yung masadeka kadagos kadakwada. Apayata kayo. Kaya na kita. Ay, kaanakan. Gabutasan da kamot nga. Hamot kaya ti tumulong. Isungan na dagiti nangadapken ka. Dapapang mo kinamamang mo. Iti kinasaritamin. Isot at mangmangtin. Ipaglagi din takas na panunot ni kini Pablo. Na Uncle mo Pablo. Kita, adumantin tinda. Inggamin. Anong name kinasaritak nga dagos da papake ni mama. Kinasaritak ba dagos ida-idi manong name. Kaya nagpagpakasya kadakwada. Papa, mama, saan yung tukumangol ulitin? Hut-hut-hutan na kayo. Ay, kalinwante ko mga rod, kiti subsubra nga ada kada tayo na saan nga itulong Natalia Ika. Papa, mama, adamat foundation tayo. Adamat na kitinan organization na tulungan tayo. Hanyo ka di badlaw? Nga dagidya nga tao kat gungundawayan da? Gungundawayan da tayo. Nakadagdakil ti basol kanyak dagidjay, papa, mama. Nganjak pa'y pulos na puutan. Idi may da, katsak nakasarita da. Ni ay ni Oy, nagpakpakawan mo, nagpakpakaasi, nagpadispensar, karigi dinaramid da kanyak, di da pulos. Di nakama. Mananggunggundaway, opportunistada. Gungundawayan da parang kakabagyan mi. Kabutasan da kamalukoy da, kayong tinalukoy da.
So, saan nyo kumapatunoy-noy na ida papa, mama, pang-aasi. No umayda, saan nyo kumaidan ng ikan, saan nyo kumaidan ng patpatgan, tapno saan da nga mapatpatunoy-noyan, ti panagbalinda nga oportunista kada mananggun daway, dakes na gidya nga tatao. Manibot man idin, manong nemi, awamaten ti damag ko. Saan damaten nga imimay, tapati di kwardya, ti kwardya. Kadi damaten na malagipay, nga simrek. Uno pinastrek ida, da papakin mama, dagiti asawa, agasawa nga oportunista. Najakla mo, numano, itinadawad da kada papakin mama. Numano, itinaitad kada kwada. Kaging gaman ng nemi. Kinasarita da papakin ni mama, nga tipusok di kaso ko. So, enreto da kanyak ni Robert. Yung kasya matin tinapasama. Napukaw ko da papakin ni mama. Nabaybayak tinegosyo. Nalugin tinegosyo. Nanda kita nga nakakumpayan dito ospital. Manon nemi. Naiturturog kumatlayang manong nemi rireta nga panaglaglagip ko. Nanti makadakas, nakaturog ak man nga agpeso, nga matagtagainap ko na kita nga paset ti lagi. Napi ako mahamat no, di kita napipintas nga paset ti lagip ng sahan. Iri may katlong aldaw ko dito ospital, manong nemi ni Nana Dina Tekbambantay. Kanyak. Irita. Nadagtugtug itiri daw. Na di na pakikitam na sino. Nasa nga naka-appointment kanyak, di mo pastriken. Kinuna. Naging ka nagsublitihan ko. Ma'am, dakano antikin angkel mo. Sige, Pastor Kapita. Sige, ma'am, mabit lang. Kaslong pa nagbalbaliwan tilagahan da manong nemi. Diyak pa'y pulos, nakita, ngano makita kita, napapakumbaba, naamo ti rupa dangam saan. Langada talaga ti, opportunista manang gungundaway. Amin na panagsaw, awang man lapulos datay, lambing, wano, anyaman na mariknak, nga panangikir da kanya. Nang runa kini Auntie Jane. Manong nemi. Ako na. Kumusta ka na, Natalia? Ay na, nadamig may natay da, papakin papang mo, mamang mo, hanggang nakaumay. Ngam gabota, nadamag mi nga, na hospital ka. Imay kami. Anak, tiko na ti doktor. Kasano pa iti kapaot mo? Sino nakampo niyo? Nga nakanat sakit ko. Idi opisina yo. Juicy kanot na ganda. When? Dandan niya akong mapukaw dito lobo. Nakit, agpanunot ka nga rod. Kaanakan. Diba? Sikat, kakaiso na nga. Agtawid ti kinabaknang, dagiti nga napaken ka. Kat numatay ka nga ron. Sino, agtawid ka dagiti. Mapanawang kinabaknang. Sa nga, kadina, rumbay nga ta kami. Siya kakaiso na nga, kabsat ni nanang mo. Siya nga, may sa kadagiti anak ni lolang mo, nga kadwami di. Ano? Kano tinaodi nga panagsarita yung abogado? Kasapunan ti abogado, tapno, ada, ibagam nga, mangtawid ka dagiti, mapanawam. Amaman ang tinaranig ko. Pimangon na. Sa ako pitinong patong pa ni Auntie Jane. Hoy, kung manundan ni kamatayin, abi napigsabi na tungpam. Nanadina,
Ma'am, paruwarim di kito nga kasawa. Basta nang rumar, ay abang di kito gwardya. Taguyod ko ito ng iro di kito. Ay, Natalia! Apay, saan ka di ka pa ito di bagak? Asino ko matig, ang tawid ka na kinakinabak ng mga tawid mo sa, nasaan ka? Punga na kayan! Kasalasan kong mautob nga mirisan manong nemi. Kabagyak ka di, nga talaga, ni Auntie Jane. Kabasap na nga nga talaga, ninanang ko. Kat ninanang ko. Saan ninutayan na? Sabi nga malagip na ni Auntie Jane, kat saan na kamalagip ti inak. Natay-ngatan. Sa andak na sinardengahan manong nemi da Auntie Jane. Tadya ka mo no apay nga naalad at cellphone number ko kat tawag-tawagan na. Yung saan ko idang ikaskaso. Tsaka man karot mabaling na baliwan man ti SIM card ko. Yung saan ko latay ikaskaso ida manong. Agasulit sublimat ni Robert. Kumusta ka? Mabalingan akong trumar. Okay ako, Robert. Ako malod na ka ng sakit mo. Takayat mo nga na ka ng sakit ko. Diyan kayat. Kano daman na ka ng sakit mo. Ibinglay ko ti pasit ti biyak ko hatap ng biyak ka. Robert. I love you, Natalia. Gabot na si katikayat na di papakin mama nga para kanya. Saan lang nga po? Dudigat talaga narikdak. Gabot na makipagtawid ka? Nalugin ti kumpanyayo. Nabakbag na nga kung ngimsi ka. Ha? Diba na kung nakyan ka nga para trigasat? May sakman kampon. Katsak man ti kakaiso nagtawid. Iti patawid to kanya. Da papakinamama. Tila nagdiferensyahan ta. Nasapa nga na tayo di kita ngampon kayo ka. E din rata siya kat si bibiyag. Si bibiyag da papakinamama. No abay nga. Siya ti inreto da papa kinimamang mo. Namuta halos agbat pata at tigasat. Robert, saan ka ko mga agganat? Okay, saan ang ba't ka maganatan? Diyak ba't ka di agganat? Tanabit pa yung nagamamuta. Dinakpay una ama mo, no isumandarit kahit mo sawan. Kaya saan ka ba't una yung ama mo, no isumandarit kahit mo sawan. Rumara ko dito ospital. Kabayla ko. Ako malad na ka ng sakit mo. Pinagparang wala ka asjay tap no masinter ko no sino da kita maragsakan nga matay ako. Kaya beso, dagiti kapagya ka talaga. No kasta, awan mo't lang, awan. Ulcer, ngam saan nga napakaruang ulcer, dagos mo lang ang magasan. Ulcer lang na sakit ko, gabot saan ko pampandangan. Ngayon magkabuti na lang ti doktor ko, kaya na matartara ka lang yung bag dito sa ospital, kaya napaoten, so nga rumarak to nito nabigat. Kahit ko pa sublian ti dati, napintas ti negosyo. Ti negosyo mi. Tagbalintungan negosyo ta. Baka marigatan ka mang pasubli, siyempre, ado na kita napukaw yung suki. Hanga bale. Ada dumapa at tumawad na suki. Tulungan ka. Kasunod ti negosyo. Okay man ti negosyo, handa man nagkakompetensya.
Kana damat matalag ko. Ore no panawa kita. Tulungan ka, Natalia. Tulungan ka, bumangon. Idada kung dito'y balay, manunemi, kinunak, kinanadina. Nanadina? Ay, ma'am. Siksikalat na batid, di ba? Ay, wala, ma'am, sa mumot idang asikasunin, di kiti patakidi nga katulong. Saklan na bati, di ko naknarutin. No sa mo ipagpagapu ka na, karay di papakin mama, baka pimano ka matin. Kaya nagbaling ka matin nga napating kanya, ka Natalia. Yung samad nga narot nga mabaling nga sikat, agbaling nga alalay ko. At sino ba timang banda dito balay, no kadwa ka, nga mapanitin ng opisina. Adi, mangipis kilak dita. Uno tumawag ka ti agency, ma'am. Kasapulan ka duam. Sino rin masapul? Dati ang mga kamit lang ti kwa, kusinera. Ti paradalos, kenti hardinero, kenti alalay mo. Ken awanin. Para dalos, para luto, para laba, hardinero, ken alalay mo. Sige. Ipaskil mo nga rin dita, Kate, na agkasapulan tayo kada kita. Sa padasak ito yung mahawag tayo agency na dumaitad na. Dimdeng da nga dagos, di kita kasapulan mi manunemi, kat na kami nga duwakin na hindi natin ang interview kada kwala. Tamalaksid manunemi, di kita kaputi agency, at damay sa nga walk-in. Anat nagan mo, nana? Merced, anak. Nana Merced. Sige dati walk-in. Uwan, anak. Nanadina, ano makunam? Panagkunak ma'am kit mayat da amin. Obserbarin tayo ida. At da man gamang supervise kadakwada. Ni Nanan Merced manong nemi ti inalak nga alalay ko. Inistrakan ni Nanadina isunga. Numakariing ako ni tibigat manong nemi adan nga insigida, dagiti masapul ko. Babayan kininana Merced. Dalaga, nistrakan na kanalaing ni Nanadina, nana. No, adaman dagiti maliplipatak, no, adaman dagiti pagkurkurangat. Ma'am, pangasim ta. Ibagam ko ma, sabi ko mata, agpautak iti trabaho. Basta ba't no nakarubuhat akong manunemi. Adan nga iawat na kanyak, dagiti kasapulak. Adamaten sona, dagiti nasken nga bitbitan. Alang ko kasapulan manunemi ti private driver ko, tasya kayat. Siya lang tag-drive. Nakatugaw to ni Nana Merced. Iti sango, agabay kami. Sakto mati nag-drive. Kabayatan manunemi, turong kami ti panaka-obsina. Siyempre, ato pala kita nasken nga mamuak kina na Merced. Taga ano kayo na? Hindi probinsya. Ano ito yung probinsya? Imbagana. Kaya may ka dito syudad, ano rin tayo ito hindi? Nakigasang-gasat, ma'am. Nakastrike ka nga servidora, waitress, sales lady, katulong. Naging ka nga nakiasawa ak. Kahit kumusta man din iti pamilya yo. Ano obra ni lakay mo? Agyan iti factory worker. Manungay anak yo. Ay, lima. Ano na, mano? Lima ti anak mo. Anak yung lakay mo.
Api, inom ko numitay. Among matindi ko. Ako mati perfecto nga tao. Agkamali. Kas natruam ko, oray gusto ko man di adda di panunot ko. Kit lima ti adda di panunot ko. No api nga imbagak tinem. Agad marigatan kayo Talaga Kakaasi kami. Ay, anang arod. Oray no, makanamamat lang may kanyo tanaran na masakbahay na kita anak yun. Ikalkali ka ako mi, tadata ko matirumbeng. Iso nga ron nga, nagsapulak tira pimpinas nga trabaho, tapno matulong ti asawa. Kasano nga ron, stay in kayo. Sino ang banda kayo anak yun? Dadakil dan. Sa adamat pagtitinawagan mi. Adamat may nga aldaw nga day off ko, iti tunggal aldaw. Tunggal lawas. Uwin. Oo. Isumat pa na ginanak. Ngam no kasapulak ti rumar, ora o nalalay ko na dumating di kagayam ko. Nangaroon at assistant ko nga ni Diyos, tikat kadwak no ko. Kaya nakas magaling nga request ko nga, imbes nga may nga aldaw ti kada lawas. Kaya request nga mamindua iti may sa kabulan. O maminsan at makabulan. Kaya ora awam pa day off ko na ma'am. Daag sweldo akmat no, daag day off. Katuwa na. May bilang sweldong di kaag day off, kompleto at aldaw mo, ken, kita kasano nga ro dun da kasapulan na kit anak mo, ken ti asawam. No, at the emergency, iso ma'am. Ngayon no, halakit ng emergency, kahit kung agtultuloy, iti kadaklat ken ka, nga agserbi, Ma'am Anatalia. Ano na nga mo tayo? Ning ma'am? Merced di kami? Oo, ma'am, Merced. Napasardengak manong name. Merced. Merced. Ha? Ano ba di kakanagan mo na? Ado manong name dagiti pagkamalyan no tadtuma ni Nana Merced. Ngem, tsaka mo. Dagos betlot tano ka, ngagpakawan, ngagpagpakaasi. Ore no kasano ti parang uungit ko keng kuana, manong name, biyan kong tumadlata manong iti, kas lagbabawi. No apa nga na ibagak, di kas jay keng kuana. Iti likodan nga ore na isang sangit ti panagpakawan kan panagdispenser. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. At siguro problema yun, di ba layo? Iti lang kalma nga nagbakasyon ka, ang kadi. Iti pa nagsublim nito eh. Nakatutumatin na kiti kamalim. Ada problema? Awan, ma'am. Sorry, ma'am. Sorry. Sige. Sorry, matnana. Noong tang kayo. No nabugkawang kayo. Amoyo, diyak kumakayat tagungan. Yung pagong tandak man. No, ada problema mga minukuan. Yung tiyawag mo, tasaan ka nga umumay. Kabailak ba't latakit tagtignay, ore awang kadwak. Nga nasa isayat mo lang no takadwak. Tanarikat tagmay maysa. Nangruna kasapulak ti kasasarita. Uwan ma'am, bayan nyo tanong, sa pagarigan ta, ada problema ka. Ay, baka no ka nga saan nakasumsumuri. Dikat kahit nga sa ada problema. Ada ma'am. Manilay ta? Ti asawa. Abay. Ada babae na? Awan ma'am. Ada nakasakit na. Kada niya. Kasapulan na tatakalakantan. Kahit dadangarot ti saan nga pakatal na anti. Panunod ko. Gusto nga Jack maubrang gusto ti ubrak.
Amom nanan. Adan nakairwamak nga nagitay umay magbagbaga nga kastukit kastoy or samat nga pepeso. Saan nag-agululbod mo? Diyak kumamat ibagakin ka na ito mo. Saan ka tinuntun? Sige, mapanta pa siya rin ti asawam. Iti ospital. Ma'am, kanuhan niya talaga at kasapulan no, agpepeso nga masapul at tulungan ka. Tulungan kayo. Manong nemi iti day nga aldaw, kabayatan nga agturong kami ti ospital, tinawagan nak ni Robert. Yes, Robert? Yeah. Kumusta't negosyo? Okay yan. O rin saan ka tinulungan, titimod kaya ti patulukan yan. Sa anak bang napatagkan ka? Kaya ko lang ipanagnek na kayak. Nakababay mat no. At na negosyo nga mabaybayam kat malugi, kat siyak. Iti saan nga malugi. I miss you. Sorry ta sa anak nakapaspasyal. Busy akin. Okay lang. Kasi ka kumusta? O problema mo lang? At alam pa namin pasyente ito ospital. Problema na ito yung alalay ko. Ni Nana Merced. O rin okay mat lang dita. Alalay mo. Okay mat. Gawang gayam. Ang mga tinagan nga Jane. Auntie Jane? O, auntie mo ka no? Apay? Diyan mo ta. Tilad na ibagbagana. Ibagbagana nga niya. Against ka. Naloko na ito nga. Bakit? Kahit nung kas pagkarigan, tatagpepeso ka against kanyak bagbagana. Mamati ka karoon nga kabagyan. Mamati ka kabagyan. Takas tamot o talagat ugalit kabagyan. Sa dala na siya at kano, no masapul da. Nasaan da pa yung amo tagpakumbabang, pakpakaasi. Opportunistada. Yung bagmantam mo, amok tin-experience ko man. Na? Diyan ka naman ko na kayong kahaosak pagpadat at istorya. At dali kabagyan. Ngayon mas ko mga isuto pangipatek, isuto man ti mga irumen. Ganito ta amudan nga, masapul da kan. Umay damat ten. Gundawayan damat ti panagkakabagyan ka no. Kasta gayam. Uwan gayam. Nadagit inapukaw mo kat talagang awandan. Nilolang mo, itatang mo, dapapakin ni mamang mo, si bibiyat pa lang ti inam sa gali. Nadya ka mo na si bibiyat pa. Ngayon sa napukaw mo nga saan nga na tayo. Isulat napukaw ko nga si bibiyat. Talakitak. Yung gawid ko. Ngayon, yung kanina nagsubli to. Ngayon samat na nagsubli. Siguro. No, sinubihan ako matiinak. Diyak ko napadpadasan ti panangin Ruben kanyak digiti kapagyak. Wala nga no sinublihan na kaniinam, haka kumamat nga napan ti ampunan. Handa ka kumamat nga nampun da papakil mamang mo. Awang kumatikas tamat na. Nagbanagam, di ba? Kasta ka di? Kaya kas pagarigandag parang ti inamita, di mo kadikayat nga awatan. I change the topic. Next question, please. Sige. Okay, no mamakit ospital, tawagan ka tulaman doon mamanin. Okay? Umayak to no minsan rabi. Sigat na ka mo, Robert. Ito talya ko wag ni Nana Merced manong naming kita anak ng nagdumog mo mismo. Nagdumog mo lang na dagos. Nana? Ay, ma'am. Nangigbuti saritaan mi ni Robert. Uwan, ma'am. Ngayon nangigbuti timag ni Robert.
naka-loudspeaker ta cellphone mo, ma'am. Ay, kadi. Wow. Wala tayong loudspeaker ko at adjak ba't in yasadag dito cellphone ko itilapayag ko tagdra-drive back. Naka-loudspeaker tap numang ko orin no saan ko yasadag ti itilapayag ko. Hun, ma'am. At ano yasadag mo nilapayag mo kaya nagdra-drive ka. Mandi baka madisgrasya ta. Digad nangik mo na yung magbaga ni Robert. Nangik ko ta napigsa, ma'am. Alat nangik mo sa diyang kasla kayat mo nga maulit. Awon, ma'am, tsak pakit malagipin. Awan malagip mo. Nadya ko na, ma'am, nga ko change the topic. Next question, please ko na. Medyo nagkatawa ka sa Jai. Nagkatawa ka sa Jai. Awan. Sila tayo mga mabibuyak ng kamangmangig ko. Change the topic ko na, ma'am. Next question. Hindi mo kaya't nga mapagsalitaan nyo kini Robert? Di may panggaptipod nung inam? Asunod sa ospital na. Manong nemi nakapang ka mga mismo iti ayan ti pasyente. Dito ti asawak, ma'am. Musta kayo lata? Ay na. Agama na kanak. Ay may nakbinisita. Ay Merced. Amo na ka din tipod no. Ay. Ma'am, agam ang mga uti asawak. Batin sakit tiriing na. Alang agam ang mga uti magpagkam na Merced. Nakalawlawag ti bagana. Inawagan ti anak. Sana sinulsud keng ka. No amo mo ti kinapod no. Ano ti kinapod no? Kapag isumat man nung naming disimbrek ti doktor. Naati pa. Dahil tanga topic. Sinulsud ko ti doktor man nung naming on niya dagiti kasapulan, kadi magana, aging ka ngimbaga. Ngarugyan dan ti operasyon, tas siya kon ti makamo. Agdeposito akon man nung naming ti kasapulan. Adadan man nung naming ti panagyaman ni Tata Lazaro nga iso ti asawa ni Nana Marisol. Ay na. Kung naklanuwa tayo akon, ma'am. Ma'am. Jesus. Imbaglagi din ta napanunot ni Merced, ti Simrek, nga nagtrabaho keng ka. At amo mi nga nasiyat ka. Kinagpaiso. Because saan ka ko mga nasiyat, kaya mo ko mga ruteng gastos nakil, tapno lang ko matindog pa tibiyag ko, kahit may tuloy bigag asawa, kaya kantinaran niya kamasakbayan, di kita anak mi. Tata. Ma'am, ano na jay, sinalsud mo ka ni Nana Marcelita nga, amo na ka din ti kinapod no. Daday tayo ti topic ko nga nagupid tasimret ni doktor. Nana Merced, kadagnagan mo ni nanang ko no si ka mismo ti inak. Ninalang mo, anak. Ewan ko maapulos dito rin kung umastig ka. Ika mo tinaramidak. Kung saan ko nga pa nagsubli. Hindi kariking ka, hindi nga subyanan ka.
Nga oray ka laing kusahi, idi igawid na. Amo ka sa mga malipatan da ita nga napasapa. Pansya ka na imula, iti puso ken panunot mo ti gura. Gura, iti may nga ina, nga basta lang tanimpati na ka, kasaan na ka nga sinubsublian. Diyak man nga ron dagos, idi nga namuan nga natahian ni nanang, ni Lolam. Nadamag ko lahingan nga dakan iti ampunan. Agad, nasya at matkunak, tanda ka iti nasya at kasasaan. Tanusublia nga nang kakumaanak, nagrigat tagbiag dito syudad, no awan ti masnup ka natalgad ka trabaho. Natalgad ang tiriknak, iniandakan ti abayang punan. Agay nga ni Antim Jane, tinang ipadamag kanya, nga may saka na baknan. Durdurugan nak ini ni Antim, tapno yam amok ti bagikan ka. Nga, iti bagbagana, nga rason no apay nga kayat kun nga amok ti bagikan ka, tapno, bumak na kalumat-matan. Yung saan kong hinarami na lang. Tayo na ako nawan ti rupak ng isarang ko ken ka. Yung tsaka mo, no, anya tinaramin nantim. Isuda kinangkel mo, Pablo. Yung tsaka mo, no, anya tinaramin dakin ka. Pinaritam ka no, dagiti naganak ken ka, wala nangampun ken ka, nga tulungan na ida. So, hasta ko ni tigura dakin ka. Yung konakmat kadakwada nga rumbeng laing nga guraam, ida. Tasamad ka na siya ti panggap. Nga namok, nga na hospital ka. Ni Antim Jane manin nakaamuha. Ngayon pag-ana, ngayon nalukoy da katap no, isuda, iti pakaitadan, pakainaganan, iti matawid mo, mapanawang, tati pamati da. Kat talaga nga, dandanikan matay. Ngasan da kamal na pulos tinakamat. Naisisuda lang tayo pagbagada. Saan dang bakamukan niya kasi bibiyag ka. Nagkasapulan kayong tikatulong. Dago sa ka nakaplay. Namnawa ka magserbiak kang kanak. Diyan ko kumay baga. Nga da iti napagkana ka sa saan ti asawak. Ngayon ko si kamit lang tinangunton kanya. Pakawanan lang anak. Gani ano nga nagkukurangat. Di pa lang baybayak ka. Nimulitek. Kahit ka kumaidi nga sublian. Yung pampanunutek. Adada nga agrigat kay didanak. Yung nalaganin tirik na hindi maamuhak. Nganda ka niti ampunan. Sika, tinapukaw ko na si Bibian. Napukaw ko rin tatang. Napukaw ka. Napukaw ko rin tatang tinatay. Napukaw ka ta pinanawan na. Napukaw ko rin di Lola. Napukaw ko rin iti tao. Anang kanyak din yung pagkakasat. Si kalaingan tinagsibibyagan na po ako ko. Nanang, salyanak. Nanang, yung maglagi din ta saan ka, akas kadaan ti. Nga manang gundaway. Kamu na kanak, tanawagan ako ni tinanang. Nakairot ti panagin narakop ming aginaman nini. Kasla ti panagriknak
Kahit kasla nagsubli dagiti napukaw ko. Kasla umanayon manunemi ni nanang nga manglitop iti pa nakapukaw ko ti amak ni lula. Iti pa nakapukaw ko kada papaka ni mama. Naikanak manen ti baro nga namnama. Iti kaadda ni nanang ko ti pudno nga inak manunemi. Nakalasat nga rod manong nemi, ti agsyoman kaniyak, wano may kaduwang asawa ni nanang iti sakit na, kat nagsubli ti dati nga kasasaad na manong nemi. Ngembes nga agsubli, iti pakturya, inalakon ng empleyado, isuda kini nanang manong nemi iti negosyo. Dakamin kini Robert, manong nemi, dakamin ko na, tinaklong ko ni Robert, kat kalpasan na, ti makatawen apa nagtinulong mi manong nemi ti negosyo nga negosyo naman din nagkalaysa kami tinulungan mi manong nemi nga makapagturpos dagiti kakapsat ko iti ina nga anak datatang unong tiyong ken kastamatan ni Tiyong Lazaro ken ni nanang ko ni Auntie Jane ken ni Auntie Cal Pablo tsaka mo tas andamat kayat di damat umasidag kanyak. Ngayon, di damag ko anong nemi kat umasidag da kaninanang. Tumultulong ba't ninanang Ngayon ko na kanyak ninanang no daduma. Ay, di da pulos amo nga balbaliwan o gari da anak. Manang kundaway da. Pero di ka po na no saan nga umasenso di kita kaas na ti klase na. Kapsat mo nga talaga ni Auntie Jane, na? Kapsat ko siguro mo tangam Dedi lulom ti malaan na. Katsak mati malaan dedi lulam. Ladaan kami ti talo nga bunga kini Robert manunay. Kaya nagtultuloy ti dati nga raramidan mi ama nagtulong. Kada kiti agkasapulan iti tulong. Da kami ngagpadbada manunay mi ti gasat kini Robert nga nagkapo iti ampunan nga naadaan. Iti na siya anang ampun kada kami. Aduman da kiti napukaw ko. Kat ti inak nga si bibiyag nga napukaw ko, nagsubli kat ison tinanay nga nanglitop kadagiti amin. Nga napukaw ko, tapno makumpleto, tinaragsak abiyag ko, ti biyag mi. Kaya nga ron ti pagkasarita ak manong naming, nagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nak-insan kang ka, ti Italiana. Nagyaman naklaunay manong naming, tilaing mo nga nang ibasa, kat sapi kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dibungag kanagboya. More power to your program and God bless. Tuwing ordagyaman nga pagaya mo, Anatalia. Thank you, Anatalia. Iting ka pa naglaglagip, gabuti lagip, kat na ipalagip kang ka, dagiti napukaw mo, kat baglagit din ta si bibiyag, nga napukaw mo nga nagsublimot laing. Nisuda ito'y ti inam.